Mālō e lelei, and welcome back to Pikipiki Hama kae Vaevae Manava, our Tongan language vodcast for 2025. Fiefia ʻaupito ke tau kau fakataha he ʻaho ni, pea mo Seini Ray, pea mo e ongo mokopuna. Pea kimuʻa ia, te u tuku pē ha faingamālie kia Seini mo e fānau ke nau fakafeʻiloaki atu kinautolu. Mālō ʻaupito Seini. Mālō ʻIveti. Pea mālō e fakaafe. Ko hoku hingoa ko Seini Ray. ʻOku ou takaifala ki he motuʻa pālangi ko Anthony Ray. Pea ʻoku ʻi ai ʻema fānau toko fā, mo e fanga mokopuna ʻe toko fā. ʻA ia ko e mokopuna lahi ē, ko Isabella and Maggie. So you introduce yourself, you two. Come on. Hi, my name is Isa, and I'm one of Seini's granddaughters. Hi, my name is Maggie, and I'm the other grandchild. Mālō, mālō ʻaupito. Ko ia Seini, pea mālō ʻaupito. Thank you, Isa, and thank you, Maggie. So, ko ʻetau talanoa he ʻaho ni te tau talanoa ki he ngaahi ko ē koloa fakatonga, mo hono tauhi ko ē koloa fakatonga. Pea mo hoʻo ngāue ko ē ʻoku ke fai ko ē ʻi Nuʻusila ni, ʻa ia ʻoku mahino ʻi ai e ʻū meʻa maʻu heni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe fiemaʻu pē mei Tonga. Ka ke ke talatalanoa mai pē ki hoʻo ngāue fakameʻa. Ko ia. ʻOku ou tui ko e kamata ʻeku ngāue koeʻuhi ko e kulupu ko ē naʻa mau fokotuʻu. Naʻe kole mai council ke ʻai ange e meʻa fakatonga display he misiume. ʻIo, ʻio, ʻio. Pea display ke kamata ha festival. Fanga kiʻi meʻa iiki, ka naʻe lava pē ʻo tātānaki ʻo fai. Pea heʻene pehē leva, naʻe lele ko ē festival, naʻa te ngaohi e ngaahi meʻa pea fakatau atu ai. Pea te sio ko hono sai, te ongoʻi ko e meʻa fakatonga, ē. Ka ʻikai foki ha feituʻu heni ʻe maʻu ai he kakai Tonga ʻa e meʻa fakatonga. Ko e meʻa ia naʻe tupu vave ai ʻa e festival fakatonga. Koeʻuhi ko ʻenau ō mai ʻo fakatau e meʻa fakatonga. Ko e feituʻu pē ia naʻe lava ʻo fakatau ai e meʻa fakatonga. Pea hokohoko mai ai pē ʻeku ngaahi ngāue, fakataha mo e ngaahi kulupu foʻou ia he taimi ni. ʻOku mau ngāue he ʻaho, tuʻo ua he uike. Pea ʻoku fakalata, ʻalu hake e fanga mokopuna, nau pick up pē. Koeʻuhi ke lava pē ʻete lea fakatonga, fakataha mo e meʻa fakatonga, mo ʻete ngāue. Ko ia. That we are Tongan family. Okay, mālō Seini. Pea ko e hā ena, ko e kafa ʻoku ke ngaohi? Ko ia ʻIveti. Ko e faʻahinga kafa ʻoku ui pē fakatonga ko e kafa tonotona. ʻIo. Pea ʻoku te lava pē ʻo ngāueʻaki ko e filo eni ʻa e kau Siaina ʻoku fakatau ko ē ʻo ngaohi ʻaki ʻa e kafa. Ka ʻoku ʻikai foki ke tatau ia mo ʻetau kafa puluʻi niu. Ko ia. Ka ʻoku ʻai pē koeʻuhi ke fakalato e ngaahi fiemaʻu. Ko ia. Ko e konga lahi ia ʻoku mau ngaohi ai he taimi ni, ʻoku fakatau he kakai ʻo ngāueʻaki he festival. ʻIo. Mo e teuteu ki he lotu, mo e ngaahi meʻa pehē. But ʻoku kehe ia mei he kafa puluʻi niu. ʻIo, ʻa ia ʻoku ke ala ki ai. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e kafa puluʻi niu. ʻIo, ʻa e. ʻIo, ko e puluʻi niu totonu ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻū kafa puluʻi niu, ka ʻoku hangē ko e lau, naʻe ʻomai pē meʻa feʻunga ke fakaʻaliʻali. ʻIo. Ē. Ko ia. Mālō. And Maggie, I see you're making something there. I'm making a bracelet. A bracelet. And what are you doing? What's that? I'm braiding it. You're braiding it. And who taught you how to braid? Nana. Nana taught you how to braid. That's awesome. Do you like doing things like that with Nana? Yeah. Yeah. Are you going to make things like this when you grow up? Yeah. Awesome. That's very good. Thank you, Maggie. Pea Seini, hangē ko e lau ʻa Maggie, ʻoku saiʻia ke ngāue, ʻoku sio atu ki ai ʻoku ala ʻene nima ʻo ngaohi fie kafa. Ko ia. Ko e lea fakatonga, ʻoku kau mo ia hoʻo ako ki he. ʻIo, ko e lea fakatonga pē naʻe kau nautolu ʻi ʻapi. Pea naʻe ʻave foki nautolu ki he preschool fakatonga. Ko ia. Pea naʻa nau lea fakatonga, ē. Pea naʻa ku ʻalu ʻo akoʻi nautolu he ngaahi kahoa kakala. Ko ia, ko ia. Ē, pea ʻikai ke ngata ai, lahi pē fanga kiʻi meʻa ʻa e ʻapiako naʻa nau kole mai ke u ʻalu ange ʻo ako. Ka ʻi he taimi ni, ʻoku lava e ʻū ʻapiako ʻo ʻalu ange ki he kulupu, ʻo ako. ʻO akoʻi meʻa fakatonga. Ko e tui kahoa mo e ngaahi kafa. Ka ʻoku nau saiʻia ai, ʻoku ou tui ʻoku tonu ke poupouʻi e foʻi tafaʻaki ko ia. ʻIo. Mālō. ʻA ia mahino pē ko e fonua muli eni ʻoku tau nofo ai. ʻOku ou fiemaʻu pē ke ke talatalanoa mai ki he anga ko ē hoʻo tauhi ko ē hoʻo fānau mo hoʻo tokoniʻi hoʻo fanga mokopuna ke nau poto he lea fakatonga. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaki eni. Ko e, ʻikai ke ngata pē he lea. Ko e taimi ko ē ʻoku mau fai ai ʻemau kiʻi lotu fakafāmili, ʻoku ʻai pē ʻū hiva fakatonga ʻoku nau hiva. Pea fekau ke nau lau e kole fakatonga. Ko ia. Pea ʻoku nau lava lelei kotoa lau mahinoʻi. Pea ʻosi, pea tuku e tohi, kae takitaha fai pē ʻene kiʻi lotu hūfia. Pea ʻoku poupou lahi ia ki heʻenau lea fakatonga. He koeʻuhi kuo ʻosi paaki pē ʻe Toni e ʻū hiva fakatonga, hiva ki he lotu mo e meʻa. ʻOku nau ʻosi lava lelei pē ʻo ʻilo pea nau hiva pea nau lea. Ka ʻoku ʻi ʻapi mau lea fakatonga pē taimi ki he taimi. Ko nautolu pē ko e lahi ʻo ki he ako, pea nau foki mai. ʻOku ou toki fakatokangaʻi hake au e kehekehe mo e fānau. Ko ia. Naʻa nau ʻalu ko ē ʻo ako, pau lea kia nautolu. Ko ʻenau taʻu 8, taʻu 9, foki mai ʻa e lea fakatonga ia ʻo foʻi lea lelei pē taʻe toe fakahinohino. Ko ia. Kiʻi faingataʻa ange ʻa e fanga mokopuna. Ko ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke maʻu ha taimi lahi ke te nofo hifo mo nautolu. Ko ia. Talanoa he tuku ʻa e ako, ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku fai pē. ʻIo. ʻE ʻIvete, ʻoku fai pē he ʻoku ou sio ʻoku ʻalu pē taimi mo e fakalaka ki muʻa. Ko ia. Mālō. Mahuʻingaʻia he lea fakataha mo e ngaahi meʻa fakatonga. Mo e tauʻolunga, ko e kau lelei ia ta, ki heʻenau ʻalu hake, nau kau he ngaahi faiva. Fanga kiʻi meʻa iiki, but it's mean a lot to them. Oh, good. Sai. Mālō ʻaupito, Seini. So, Isa, can you tell us how your Nena helps you with either learning Tongan language or understanding Tongan language? So my Nena, she speaks to me in Tongan a lot at home. And although I can't speak Tongan yet, it's just really good for me to learn and grow. And yeah, it's just good exposing me to my culture. Yeah. And do you enjoy learning about your Tongan culture? Yes. Yes, you do. Okay, awesome. Toe talatalanoa mai pē ki he anga ko ē tauhi koloa. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga lahi ki ai, koeʻuhi kuo hake mai e meʻa, e faʻahinga meʻa ʻa e kau Siaina. ʻA eni ʻoku fai ʻaki e ngaahi kafa mo e meʻa. Faingofua ange ki he kau ʻailani. Ka ʻoku ou kei fakatokanga pē, ʻikai ke tatau ha meʻa mo ʻetau puluʻi niu. Mo ʻetau kaka, kaka fakatonga he ko e meʻa mei he niu. Ke tau ngāueʻaki. He ko e taimi ko ē te tau tuʻu mai ai ha fuʻu mali kātoanga mo ha meʻa ʻoku ʻikai ko ha kafa, kafa. ʻOku ʻikai pē ke ongo tonu. He anga ʻetau ʻalu hake fakatonga mo ʻetau koloa. Ka tau ngaohi muʻa ʻetau meʻa ʻaki ʻetau meʻa totonu. He ʻoku ongoʻi pē he fānau e taimi ko ē ʻoku nau tui ai, mo kita. Ko ia. He ʻikai ke tatau ʻa e meʻa fakatonga pea mo e meʻa ʻa e kau Siaina. Ko ia. Ka ko ia ʻoku ou tokanga lahi ki ai. Pea ko e Tonga kotoa pē, ko hoto tuʻumālie, ko ia ʻete kiʻi longa ʻi ʻapi. Ko tapu ange mo moutolu Tonga ʻoku fie Tonga, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi longa ʻi ʻapi, ʻikai, ʻikai ko e Tonga ko ia. Ko e moʻui ʻa e Tonga, fakataha ʻenau lea, mo ʻenau hiva, mo ʻenau meʻa fakatonga. Ko ia. Ko ia ʻoku fai ʻaki ʻetau moʻui. Not money. No, no, not money. Thank you. Okay. ʻIo, mālō ʻaupito Seini.